My people, na which kind breadwinner be this one o? E no get the better thing wey im go offer for im family. Na to dey threaten everybody o. Im don lock house o, lock the gate, say mama no go enter o. Hey ho! The mother say na im born you. E say e no go enter o. Say she be tenant for im papa house. Na my papa house be this. So make you yourself, make you comot, go back to your own papa house. So like say I never hear this kind thing before, my people. I dey tell you. Say, hey, oh, this Oga Sylvester, eh? For this one, e don enter gbege. See as e don comot body o, e don comot cloth. Mama sef don tie wrapper. Say for this one, wey the our two enter, we go fight, we go enter one shokoto together. Na so mama dey jump up o. As mama dey jump up, na so Silas sef dey jump up. I tell you, my people, I no fit laugh alone. Make you join me, make we dey laugh together, abeg. Hey, Mr. John don come back o from the journey wey be say im go. Remember say im tell mama say im dey go journey, im dey go travel for 2 weeks. E don come back now, come meet doctor, say, "Doctor, my wife, wetin be her condition? Because this person wey you dey see so, we suppose to get married for ending of this year o. As I dey see, I no come understand. That is why I say, ma I come ask you, say wetin dey happen?" Na so doctor tell am o, say, "Mr. John, you need to take it easy o, because this thing wey you dey see so, na no be small thing o, na serious accident. Make we just thank God say your woman no die. But as e no die, we still get hope. This thing, before e go heal up, e go take 2 years." Oh, my people, wetin I dey hear so? Shey you think say Mr. John go fit wait for that 2 years to come? Abeg, make we waka together, make we go watch. On your notification bell, because the next one is coming soon. Thank you for watching o, my people. Abeg, make you no forget to hit the red button or subscribe to support the light review.